de Santa Elena, de Santa Elena, de Salina, de Libertad, de todo. Les saluda Cachorro de Chile y les voy a contar que estoy nuevamente, después de 5 años, aquí en la península. Voy a estar frente al paseo shopping con el circo Gran Colombia. Te espero con mi nuevo show. Allá nos vemos. Todos vayan a verme porque voy a estar frente al shopping.